Sè molja ma' ka'satna nèka bhisan-bhisan binè, bhisan binè. Abhisanan labân Ka' Mat Hawi, samangkèn pon padâ bhunga-bhunga. Iye. Kembali. Uang baru. Hei. Ta' nemmo. Oca'na dâteng-dâteng parcoma, ko'. Dâteng parcoma. Alongghu-longghu parcoma ka'satna. Oca'na tadâ' èpanyombhângnga, èpanyombhângnga. Ka'satna mo labân ibu, nèko pon bâdâ è panggung, terro ngabâsa ana' sè duwâ', ana' sè duwâ'. Ta' parlo ka kembhângnga, sè parlo ka bhungkana. Satnamu Ismania. Cèddhâ'na Mat Hawi ta' parlo ka panyombhângnga. Sè parlo ka apolongnga. Bilâ apolong cè' bhungana bhisan binè. Èro'-koro' tako' ta' ghenna. Maddhâ bâcco mon pon kerrèng, soro tambi satnamu. Ca'na Mat Hawi labân Wati matoro'a kaulâ ana', jhâ' angghep pottra manto, torè angghep pottrana dhibi' Ismania. Matoro'a kaulâ ana', jhâ' angghep pottra mantona, torè angghep pottrana dhibi', pottrana dhibi'. Matoro'a bulâ ana' pangantan binè'. Mon bâdâ dinto ca'èpon dhika Ka' Mat Hawi. Mon bâdâ è bulâ ca'na bulâ. Mon sala ghântèng paènga' Ka' Mat Hawi. Terro bâdâ'â ana' sè duwâ' jhudhu pastè. Jhudhu pastè. Produser Alam Sugeng Rawuh. Suritna Geledis. Sarona ta' ranca'na perrèng. Ngèla' perrèng èsabâ'â, èsabâ'â. Kèng matoro'an ca'èpon Mat Hawi kasat ennamu. Sènga' jhâ' ngala' fitna dhâri orèng. Pola orèng ghun majhubâ' sat ennamu. Kan abisân kaulâ sabâlâ'ân, terro ta' anèlaya jhât kabâ'. Kan matoro' kaulâ jhât molaè sabbhân. Kaulâ èman marghâ ana' kot padâ èsto sè duwâ'ân sat ennamu. Samangkèn kaulâ bhunga nèngal ana' rokon sè duwâ'ân. Kaulâ senneng nèngal ana' sè duwâ'ân. Tenang, Dâ' Ismania. Sè dhâggi' malem, sènga sinetron laèn carèta, laèn sutradara. Dhâggi'ân, syuting polè mon parlo dhâggi'ân.